конкурсе я вспомнила про одну статью, там такой смысл, что взрослому Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗ кӑҫал онлайн мелӗпе иртрӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хӑйсен ӗҫӗсемпе черетпе паллаштарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫынсен сассисене тата экспертсен шухӑшне шута илсе суйланӑ. Халӑх сасӑлавӗ юпа уйӑхӗн пӗрремӗшпе вунпиллӗкмӗшӗсенче иртнӗ. Кунта Раҫҫейре пурӑнакан пур ҫын та хутшӑнма пултарнӑ. Халӑх сасӑлавӗпе килӗшӳллӗн виҫӗ ҫӗнтерӳҫӗ палӑртрӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна Самара облаҫӗ илме тивӗҫрӗ, иккӗмӗшсем Мари Элпа Саратов хули, виҫҫӗмӗш вырӑна пушкӑртсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсем 100 000 тенкӗрен пуҫласа 200 000 тенкӗ таран илӗҫ. Хутшӑнакансен ӗҫӗсем питӗ интереслӗ, питӗ питӗ ҫутӑ. Тата вӗсем ҫине пӑхсассӑн шухӑша путма пулать, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ илемлӗ. Маншӑн чи илемлӗ ӳкерчӗксем Саратов тата Самара. Чӑваш Ен чысне Мускаври Максим Касаткин хӳтӗленӗ. Республика пирки аграри регионӗ теҫҫӗ. Ҫакна вӑл хӑйӗн ӗҫӗнче те сӑнласа кӑтартнӑ. Касаткин тунӑ стрит-арт вӑл чӑннипе те питӗ ҫӳлти шайлӑ, профессионаллӑ ҫӳлти шайлӑ граффити. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗн питӗ пысӑк маҫтӑрӗ. Ун ӗҫӗ питӗ вӑйлӑ. Ун граффити енчен вӑл ҫӗнтерӳҫӗн шутне кӗмелле пулнӑ. Урамра ӳкерекенсен искусстви ҫулран-ҫул аталанса пырать. Тахҫан ҫакӑ ашкӑнупа танлашнӑ пулсан, халӗ граффитисем хула урамӗсене илем кӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.